Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim. Amma ba'd, fa'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Aziya 26 tarík Zilhaj, 1446, 22 tarík Jun 2025, onorár muúntu házir óiyi, onoráre cúdu yián daháiballa, koumor batel ókkol, koumor háin ókkol, keéngorí ciyára bodoliyaré, koumor muúntu aiyaré, noya cókol boniyaré, koumoré golotor mazé golot, tarár átor mazé ziyán golot asé, híyanot diyaré, hítarar golottín etarár fiçor uore tuli diyaré, hítara duniyaittú sáf bonibálla, koumor muúntu sáf bonibálla hoto kisimor kucíc gorér en hoilé, híyanor uore añí aziya tazkara goríyum. Kiyá hoilé, Ruáingaye maraiyó buijjé, háraiyó buijjé. Ruáinga zominottú bedohól ói giyé goi. Zominor mazé Ruáingar ehón ki nái? Hokuk nái. Duniyaiye híyanor mazé Ruáingar hokuk loi dibálla dhailek gorér buli hoi hoiyaré duniyaiye híyanor uzu tawajju dó noder. Hé oktor mazé nizoré nize, nizor koumor kissú cíyal ókkol, fárathi ókkole nizor koumoré tará botara hoto kisimor bahana loi koumoré dúka dibálla cestha gorér. Híyan añí onorár muúntu aziya hailaith goríyum, dahái diyum. Onorá bekkúnottún koumor zedún dúkabas asé, cíyal ókkol asé, bandor ókkol asé, ínottún onoráttu basá foribó. Noóile onorá honódin koumor hamor mazé naja noóiba, kamiyab noóiba, muúmikká zai nofaribá. Etalla añí fura koumor zedún cobab ókkol, yut ókkol, alem mastor ókkol, demak ola ókkol, foicá ola ókkol, zine Ruáinga fannár uore, Ruáinga fannár, Ruáinga huruf, ó fattór gillar fattór huruf ibá, Mole Hanif Ragestafe tashih gorí zibá koumoré muúntu aní diyé, híbaré onorá zine follow gorár, zine íbar uore mehénnot gorár, héçe hodún bandor ókkol, cíyal ókkol, mani komitir dawa gorí goríyaré, komiti buli hoi hoiyaré koumoré dúka der. Ei hínor sombonde añí aziya hotá hoiyum. Onorá zedúne Ruáinga fannár uore mehénnot gorór, onorá bekkúnottún fúnibar zorurot, onorá kintu kissú no kissú faida hásil gorí faribá. Hás gorí añí onoráre yián hoiyum de, ki hoilé, fonná hoóde íba koumor bútore dui dhilla ói no fare, ek dhilla ói fara fore de. Zibá Mole Hanif Rageb sáfe tashih goríyaré koumor muúntu aní dil, híba ói fare de. Ar héçe bútore Mole Solim, Mingizi Guáingor Noyafarar, Nur Alom Uttoror Hátifarar, itará dini zone miliyaré zibá Lal Kaida banaiyaré koumor uore uggúa zobordos bari maijjé, koumor fuaindor mustakbel loi kélaiyé, koumoré dúkat loi zaibálla, koumor foicá borbad di félaiyé. Edún edún kitab likkíl de, edún edún fonná foráiye de, ínoré sáf gorí borbad diyaré, koumoré divaid goríyaré, Lal Kaida ibá sóiyi de ibá Mole Hanif sábe tosdik goijjé, en hoiyaré koumoré dúka dibálla aiccé de ibá, onoráttu risaid gorá foribó, íbaré honódin kobul gorí no faribá. Kiyá hoilé, ehón koumor fonná soler de, éçe bútore fañs bágor mazé fonná soler. Uggúa óiye de Háfez Solim, zibá komitir, tuáñrar fura koumor komiti añár éçe amanot asé, añí uggúa íbaré komiti banaiyaré, Maulana Nur Alom sáb, Maulana Mustafa sábore sodor banai, Maulana Nur Alom sábore sekretari banai, kaiyem rakí di, ibá Ar uggúa óiye de Muhammod Kullungi sáb, zibá zuban komitíttun niyalai diyé Moloi Solime. Ibá uggúa zimmadar accíl. Zimmadaror do nomaniyaré kiyá Moloi Solimor adde Nur Alomoré hoiyé de hísab hoó, hísab do. Hone hoiyé de? Nur Muhammod Kullungiye. Tóile Nur Muhammod Kullungire tará bordac gorí no fare, niyalai di félaiye. Ibá uggúa zimmadar. Yar baade ar uggúa asé de ekademi. Ekademi hoó de ibá uggúa beci saf party. Kiyá hoilé Nur Muhammod Kullungi to zuban komitit accíl. Hétolla ibá zuban komitir hálat zane. Híyanor uore ibáye hálatoré buzíyaré nize bazi ibáye fonná forar de bout deri ór, ibáye uggúa nize ekkán nam diyaré, zuban komitir nam no diba, sai abar. Ibáye ekkán nam diyaré ekkán ki salar, koumor fonná salar, ibáye bout mehénnot gorér. Tóile Allaye tarár mehénnot kobul gorí louk. Ekademi hoó de ibá uggúa honó mikká baza nái, saf party koumor. Ekademi hoó de ibáye ze mehénnot ín goijjé, ín bemesal. Tóile endilla Abdur Rahim, Abdur Rahim, tará zibá bordor uggúa banaiyaré, tará bordor andare zibá tará fonná forar, ín bemesal. Kiyá ín beggún nizor zebottí di gorér diya. Abdur Rahim hoó de bái, ibáye nizor zebottí diyaré, íbar Abdur Rahimor kissú fuañijja aijja loi, hín gorí salar de kiyá, koumor uggúa dorod, koumor uggúa muhábbot ín salar de. Tóile Moloi Solime hé tarár uggúa zibá fosá buska asé, e buska uwá Nur Muhammod Kullungire to di no faribó, Háfez Solimore di no faribó. Hare dibálla sar? Ekademire adde Abdur Rahim sábore e buska uwá gosái dibálla sar, gosái diyaré sóiya hoó de añára koumor muúntu aiccí, añára saf manúic, Háfez Solime hoiyé de ín golot hén hoibálla. Íbattún yían mone hoór, étalla, etará dinúare bíraibálla, etará dinúare dúka dibálla. Ekademire adde Abdur Rahimore dúka dibálla. Borfúr mehénnot gorér Moloi Solime. Kiyá mehénnot gorér de? Íbar banawoti, íbar dúka, íbar fereftari. Íbaye duniyair muúntu cúfaiyaré, añára koum loi miliyaré ham gorír hén hoi deháibálla bana. Lekin Moloi Solime zaga zaga giya guruf ókkol bana, éçe híbattí mone hoó de manúic ín golaibó de. Éçe Háfez Solim zai no faribó, Nur Muhammod Kullungi zai no faribó. Kiyá? Háfez Solime alif lóti ya foijjonto Ruáingga zuban komitir ibár histori Háfez Solimor héçe asé de, ar honó mikká nái. Kiyá nái de? Onorare añí yar age hoilam, Moloi Hanif dóra foronor baade 6-7 bosór, 8 bosór fonná híbar duniyar modde namot do no accíl. Kiyá no accíl de? Íbar dóri félai, íbar fuáñre honikka juçi dito táile íbar uore mosibot aibó. En hoiyaré no accíl de enne. Tóile Moloi Solime zettór modde abar fonná ibáre koumor muúntu aibálla saiyé, koum ibáre ki no gorér? Accept no gorér. Tóile héttor modde añí Háfez Solimulláre íbaye añáre hoiyér, añí híyanore kobul goijjí, kobul gorí aré baade híbare 1.5 bosór foijjonto kempin gorí aré koumor muúntu abar aái, komiti banai, koumore íbare hádiya hísabe pec gorí dilam. Tóile ér bútore añár foicá goillé, añár mehénnot goillé, añár thaim goillé, añár demak goillé. Tóile añí ki Moloi Solimor eçé sóri goijjílam de niki? Moloi Solimor capacity yián asé né? Háfez Solimore sóri goráibar de yián. Yián tán uore foila cúrut. Tóile íbaye ya íbare sodor banailam, Nur Alomore secretary banailam de, híyanor moza loiyaré tará ki gorí félaiye? Kuare kúb gorí félaiye. Kúb gorí aré baade Háfez Solimore hañsé zaite dibálla toiyar nái. Duniyar mani koumor muúntu sur gorí gorí koumottú foicá lor, Lal Kaida uggúa banaiyaré koumore ar bar divide gorí di félaiye. Ene? Tóile 2021, mane, 2021 or mazé añára zibá komiti tockil dilam, Moloi Solim tarare mazul gorí aré. Híyar baade de honó Moloi Solim tarar átor mazé komiti nái kiyá. Eçé manúic bicí no accíl, Moloi Solim hoó de tuáñra añárare bút diyaré, hoó de endilla giya asole doktot bút diyaré, tuáñrattún añárare sodor secretary bana foijjé, Nur Alomore secretary, añáre sodor bana foijjé, yián hoó. Ó Moloi Solim, tuáñttú añí yián fusár loidde. Manúic accíl hozon? Fura komitit manúic accíl hozon? 10 zon ne 11 zon? Ói Moloi Solim, Munafek hán ar hotó goríba, eé? Nam óde moloi diyós, moloi diyós de thík asé, loi ari tui. Mane, munafek hán hotó horkot goríbi ar. Añára aksoriyot, tuáñra akolliyot. Aksoriyote komiti hári loi felaiyé de. Kiyá? Suri ar de dhahaiti, eé, banouti, duka. Koumor fuisar uore, koumor namor uore, gorór din bordac gorí no fari, añára aksoriyote tuáñrattún komitir ektedar, komitir zimmadari loi felaiyóre ar uggwá komiti banailam de 2021 Eprilor mazé banailam. Mane, tóile tuáñtti hiyar baade yó komiti táiyo, hóde añí morkozi komiti, hóde añí komitir torfóttu hódiya, hóde añí elan gorídde, hóde añí tuáñra bekkúnore murubbi ókkolore miliyum. Hare khitab gorédde, Nur Muhammod uggwá buli hoó manúic, íba Moloi Solimor zuban añí di beçáre, Nur Muhammod íba honnúa hé tar fothó yó di beçáre. Íba óilde Nur Muhammod zibá hé tarar uggwá dalal boniyóre duñrer. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ó, yián tuáñr Nur Muhammod sáfe de asé, ekkán hotá hoilé yó, milibar hotábattára hoói bicí deri ói, ar soléde, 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 yá thándha ói giyé goi, tuáñra radi aiyó, en hoór. Tóile añí zuban komitir torfóttu niyabotan zuban komitir naib boniyóre zuban komitir torfóttun de asé añí radir, incáallah, añára añí milibálla beggúnor murubbi ókkole, fottí forikor murubbi ókkole rai goríyore ziyót za foré, híyot zaiyum. Manúic zuún tesára forik zibá basí lowa foré, beggúne radiyóre yián basí loiyum, añí toiyar, incáallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Nur Muhammod Cófi buli hoibar añár nam no ainte banaicíl, lekin étar nam ana forer hámake kiyá te añáre háraf manúic buli hoiyóre te boyan lamaiyé de, hotá hoiyé de añáttu asé. Añí hétattú híyanor juab saidde bana. Tui añáre háraf honnán laf faiyé de yián. Añí tui beça óile bos gái. Tor baf Moloi Solimore, tor maar naik Nur Alomore loi aiyóre bos gái. Añí tore challenge gorí dai. Nur Alom waha eçé accíl de, Saudi Arob accíl de, dawot dile maiya boiyo gái. Sur ókkolottú himmot nai, girosor muntu boibálla. Giros añí dawa gorí dai, giros añár koumor. Añár koumore hár torofottún zulumottú basaibálla, zulumot no zaibálla kucíc gorí de 2012 Junor 3 tarikor lóti. Lekin añár koum mozlum, masum, añár koumor demakore Borma gormente adde Moge hótom gorí di félai de tolla, hókore buzí no farer, batelore sáñt diyore soler. Ene de, ói Nur Muhammod Cófik, tore hoidde. Etar futu añí di feçaira, só onora, etar cókol asé, etar cókolor mazé de etar dalali bacor de. Há? Háfez Solimore bad diyore, komiti maincór loi boiyore, noiya ciyara boni aiyore, há? Furan ciyara bodoliyore, tor maar naik Moloi Solime, tor bonor naik Nur Alome, koumore duka dibálla abbar, há? Tui advertise goródde uçá? Tui zubanor sombonde zanos ki? Zubanor kahani ki zanos? Moloi Solime de Nur Alome munafekana horkot gorí tore zin cíkaiye. Tui añáre eçé cíli diya buzailam de no darai? Há? Tui hókore kobul no goros, kiyá cóitan cóitanor hañsé hozom ói fare duwa, gomor hañsé hozom ói no fare. Etalla cóitanor hañsé zai cómoi iye hozom óiyore Moloi Solimore baf dhaker, Nur Alomore baf dhaker. Enne uçá, há? Koumor muúntun tui ki loi zodde? Cókol honnán loi zodde? Aito ho tor bafore. Boitó ho. Duniyar modé elan gorí, social mediar modé kuare. Zodi Moloi Solim, Nur Alom zodi hók óiye de óile, fura koumottú maf saiyore, fura Ruáingga fonnar leháfottar sáte Moloi Solimor adde Nur Alomor gasé diba laibo. Koume hétarar matá hátor mazé ham goribo, ehón hoi dim incállah. Faribo nai to hosé? Lekin no faribo. Moloi Solime barbar duka haçe dito sai. Ó noiya ciyara ekademire adde Abdur Rohimore. Itara dinuwa party, Ruáinggar borfur hédmot goredde party. Ekademir hotá de bemesal. Añí ekademi loi aile hono ducmoni no. Añí zedin loti ekademi boinne, hedin loti añár hañsé tara tara report ókkol aiyér, tara kúb cúndor ham gorér. Walekin Nur Alome uggúa héçe bútore hoijja lagai dil, ekademir zimmadar loiyóre, añáre loiyóre ki? Iman Husen hoó de íba ekademir zimmadar accíl falla buzí no fari, añí no siní. Añí honódin háyate tará loi no miliyó, zorurot no buzí yián. Zar zar ham de goró, bekkúnottú azadi asé. Koumor hók adai goríballa bekkúnottú hók asé. Koumor nuksan goríballa honikkottú hók nái. Mane, koumor faida goríballa bekkúnottú hók asé de. Tóile Nur Alomor eçe tará tará íba loi, Iman Hosen loi Nur Alom loi ki hoiyé, hín Nur Alome direct añár personal account or maze hotá yián di feçai, añáttin Iman Hosen hoó de íbare hámaka koumor muúntu aní dahá foijjé, mogor yíanor moksód en no de ki, añí ekademi loi aró ki goijjí, ducmoni goijjí en no. Ekademi hoó de íba uggúa añár koumor faram flat, añár koumor flat íbattú añár koume faida goró. Ekademi loi añí hono ki nái, ducmoni nái, dusti asé de. Ekademir maze zimmadar bodolibo, sáb ókkol aibó, membar ókkol bodolibo, ín bekkún añár ki? Ín bekkún añár koumor bahádur ókkol, añár koumor takot ókkol, ín loi añí loi honodin ducmoni nái. Añáttu zetukkún Iman Hosenore hoó foijjé, etukkún hoiyé, yar baade ar no hoi añí. Kiyá no hoi de? Yián to añí hoi faijjí. Nur Alome añáráre hoijja lagai diyaré, tole tole íba sur gorí sur gorí ar óde óde soli fare fán, yián goijjé de kiyá Nur Alom hasolot. Kiyá ete foidaici sur en hoilam de. Nur Alom hoó de íba foidaici sur. Ar Visionor director Muhammad Nuror baf. Yá Muhammad Nure sur gorér, aníyum añí tuáñralla bekkún aníyum. Ekkán ekkán cis aní diyum añí koumore. Kiyá? Añáre hayat Allaye zetodin diyé, añár koumor uore zedún maincé farathi gorér, dúka gorér, fokkorai gorér, koumore besa kina gorér, ínore añí duniyar modé benekab goríyar daháiyum duniyar muúntun. Kiyá hoilé koum íba mozlum koum, íbaye zulum bordac gorí no fare, rahám bordac gorí fare de. Mane, e koumore besa kina gorí hát diya hone Muhammad Nure, Nur Alomor fua Muhammad Nure bakaida online or maze account kúliyaré Kuran Córif tarjoma gorér buli hoi, Kuran Córif tafsir gorér buli hoi, foicá tuli hár. Yar baade ze university ye Nur Alomor fua iye de asé, ze university diyaré registry goijjé buli hoór, hé university r ziba budget aiyé, modot aiyé, híba óte há feler. Yar baade aró aró oinno oinno zagattú te thiañ ókkol loi loiyaré Pakistanor maze te million million thiañ zoma gorí felaiyé. Nur Alomor nizor zuban hotá iín, añí hoidde no. Aibó, koume tuaiyaré loibó, dóribo, koume ekdin no ekdin Muhammad Nurore adde Muhammad Nur fuaindóre, tar fura hándanore duniyar muúntun endilla zolil goríbo de, koumor foicá endilla gorí usul goríbo de, zen niki tar gaar modé uggúa bazu uddúa táito no dibo, héen gorí zolil goríyaré e koume Muhammad Nurottú usul goríbo, incáallah. Añí koumore zanai di feril, fail iín banai di feril añí koumore. Kiyá hoilé, honnán íba añára dilam de Muhammad Nurore registry goráiballa. Ó Ruáingga koum ókkol, hás gorí ekademire adde Abdur Rahimore añí yián hétab gorí de, tuáñrattú zoruri aziya tokorir fúnon. Ki hoilé, tuáñra koumor ham gorór, koumore mumika loi zaibálla sór, mogor sur dhahaitottú basiyaré, koumor dúka ókkolottú basiyaré, koumore keéngorí mumika loi zaiba de, yián zodi onorá zainte sódde óile, Háfez Solimor tokorir fúnon tuáñralla foroz. Kiyá hoilé, añí zedún hotá hoiyí 2019 loti, añára Nur Alomottún adde Molo Solimottún zuban komitir ektedar hári loiyí de, lofelaiyí de, surot dóra foijjé de 2019 loti. 2019, 2020, 2021 baade añára komiti tockil diyí de, hé taráre boithókot dhakílam de hétodin. Mogor aái no fare kiyá? Añí aibálla hoil Molo Solime, mogor corot furan hotá tuli no faribá. Kiyá furan hotá iín tuáñr bafor dinor hotá niki? Ói Molo Solim, tuñí thiañ háiyo de iín, kitab likíba buli hoi, tuáñr bafor dinor thiañ háiyo de? Ki tuáñr bafe tuáñlla zoma gorí gil de thiañ iín hái felaiyé de né? Hondin háiyo de? Hé? Keén furan hotá tuli no faribó? Allaye nize húde hoór Kuran Córifor maze, "وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين." Hé? Tuñí de asé sur goríba, dhahaiti goríba, hín fara felaiyaré ar bar noiya cíyara boni aibá, koumore ar bar dúka diyaré ar bar noiya cíyara boni aibá, héen goittó sódde tuñí? Ó Molo Solim, moribar tói dóre né, boc hoddúr óiye, háiçor uore no za, hé? Añí zodi háiçi giyí de, tuñí háiçor uore giyó goi, kiyá? Tuñí añár bout dhoóñr. Mane, tóile tuñí abbar koumore noiya cíyara boniyaré, hé? Ekademire adde Abdur Rohim tarare duka di faribá, zodi tara duka háito sailé. E tara zodi Háfez Solimor hotá no fúniyaré duka háito sailé, duka háibo tara. Tuáñr zibá hosarar gaththí asé, tuñí zibá suri dhahaiti goijjó de, koumoré duka diyó de zibá fail asé, híba tarare gosái di faribá, híba zimma tara ói zaibói goi, abar duniyair muúntu ar uggúa noya fail boniyaré koumoré buzá foribó. Héen uán foribó? Kiyá? Tuñí suroré sáñt don, mani, tuñí suroré sáñt donor mani aññí yó sur, zetará sáñt der, étara ó sur. En noibó né? Etolla na tuñí Háfez Solimor muúntu boi no faror. Háfez Solimor muúntu boiyaré aiyó. Tuñí zodi hámuke hákikot Ruáingar alem óiyo de óile moloi no. Alem óiyo de óile, Ruáingar dorodi óiyo de óile, Ruáingar hók loi no kéla de óile, ai bosgái Moloi Solim Nur Alom bóiyogái. Fura koumor midiya aibó, fura koumor basá basá manúic aibó, fura koumor fonná loiyaré duñredde manúic ín bekkún aibó. Aiyaré Háfez Solimoré zodi golot hoiyé de óile, koume adde wokto óiye ziyán sáza de, yían Háfez Solime kobul goríbo. Zodi sáza íba tuáñre dedde óile, Nur Alomoré dedde óile, Nur Alomoré dedde tuáñttú kobul gorá foribó. Dudor dud faní ói zaibó, faní faní ói zaibó goi. Aiyaré boiyaré faisala gor gái Moloi Solim. Faribi né? No faille sur guri guri guruf banaiyaré, aññí zuban komitir sodor, morkozi komitir en no hoóis. Tui zuban komitir katel, tui koumor katel, tui koumor háyen, cíyal tui, tui moloi no beça, tui cíyal. Cíyalor dóilla to dilla cokkor kiyá guro hoór? To dilla cokkor no guraiyaré koumoré hákikot aní degáic na. Toi baade na toi bafor fua de yían duniyair modde sabut gorí faribi. Háfez Solime zendilla challenge der, faribi né? Ai, aile bosgái. Ar yar baade zuban Ruáingga fonnar uore zidún maincé mator, buzíballa kucíc gorór, onora Háfez Solimor tokoriroré hár woktor mazé fúniyaré, ebbar no 10 bar fúniyaré, yíanottún onora hákikot bair goríba. Kiyá hoilé, aññí Háfez Solime tuáñrare 2012 Junor 3 taríkor lóti aziya foijjonto ekkán misá hotá no hoi, kiyá no hoi de? Zetukkún zaré ziyán dahái diya foijje, yían dahái diye. Héçe hodún hoó de, Háfez Solime hoó de, bare dhila dhila hoó. Ó munafek, tui yían no buzós de héçe, aññí keéngorí buzaitam toré? Ataullar ze somot héçe zar zorurot accíl, Ataullaré sáñt dibálla hoilam. Ataulla zai zeétto de zulum cúru goijjé, héttor mazé hoiyé de, no bazi, ete zalem giyé de, foila giyé de, ete mozlumor sukor faní fusaiya buli hoi giyé de, ahér ete zalem, zalem de yíanor sabut ói giyé, tattú át tuli felo. Aññí nize át tulli, ar koumoré át tulibálla hoi di. Te yían ki añár golot niki? Hé? Yían to añár golot no falla. Héçe bútore Háfez Solime ebbare dhila dhila hotá hoó de, ete munafek no óibo? Hé? Háfez Solime honódin ebbare dhila dhila no hoó. Zetukkún ziyán koumor uore zulum óiye, zetukkún ziyán koumor uore bálai óiye, hín aní diyé de. Enne? Toi yíanoré tuñí buzí no faro de óile tuáñr Allaye akól yían no de de óile tuñí Allar hañsé sijida goró na. Allattú mago na, yían buzíbolla Allaye tuáñre toufik douk, demak sóiyi gorí douk. Háfez Solimoré golot solot keéngorí hoiba? Ze niki ete Numma moidda, Numma moidda Cófi bóle ete. Etar cókolor mazé dalali bafer, tabbegiri bafer. Etar cókolot dalali bacer, tabbegiri bacer. Héte Moloi Solimor adde Nur Alomor, Muhammod Nuror kempin gorédde. Kiyólla gorédde óra? Surore buzurgo banaiyóre pec goríbolla sódde. Eçé Háfez Solim zinda asé de no? Ar héndilla honó tuáñrar fúañre honó beçain asé de óile, aiyó na boiyó gái. Barbar hoóidde aññí boitó, ebbar no. Kiyá? Añáttu yíanor hók asé. Aññí yíanor mazé incállah nazi óiyum Allar toufik loi. Kiyá? Allaye hoiyé, Allar nizor wada. Allaye hókot sáñt dibó hoiyé de, batel ókkolor sáñt no dibó hoiyé. Yían Solim moloiye, hé? Suraiya ete, yían no zane, alem hoódde no te, moloi hoódde no ne. Yían zanile aññí boitó hoó na. Diyanor dhinai giyá gorér barbar. Barbar sur gorí gorí aré noiya zin Rohingya koumor hédmot gorédde manúic asé, íinoré dúka dibálla kucíc gorédde bana. Hétar Lal Kaida híba, Lal Kaida híba diyaré fura koumoré divide goríyaré, Lal Kaida híba loiyaré koumoré muúntun fura mustakbel kiyamot foijjonto hótom goríballa. Kiyá? Asakin sára, asakin sára, Lal Kaida híbar mazé asakin nái. Saiyó, asakin sára Ruáingga fonnar Ruáingga, fattór gillar fattórolla háiba. Zibá Moloi Hanif sábe tashih goríyaré koumor muúntu ainné, híba aságin sára honódin mukammel óni nái. Aságin íba zaga zaga kiyó zorurot óiba. Tóile aságin íbaré bad diyaré Moloi Solimor bafor ságin uggúa aní diyaré re, Moloi Solimottún dhoóñr moloi kuwalaité mone hoó dua. Dhoóñr moloi no, tui dhoóñr cóitanor sóddar. Yián aññí toré challenge di diyam. Kiyá hoilé, tokriban añára komitir máze bekkún accílam de októt. Aññí de asé 30 Jun gorí di hísabe añár loi fura duniyar midiya, Indiya, Pakistan, Bangladecor midiya, ín bekkún añár loi taallukat. Kiyá? Aññí ze cómot máze 30 Junor program gorí, tin decór midiya hás gorí héçe añár héçe foóñsito. Héçe bútore Bangladecor midiya añárattú bicí zorurot, ítararé añára hámica dháki rakítám. Toi Bangladecor midiyaré muúntu rakíyaré aññí uggúa Ruáingga fonnar program Bangladecor telibíconor cenelot deháiballa kissú maincór loi hotá hoiyí, íba komitir máze hoiyí, komiti hoóde bicí cúndor óibo, aiyó, en hoiyaré midiyar manúic loi zaiyaré añára de asé uggúa program banair, program banaidde héçe tebil mebil bekkún giya gorí félai manúic foóñiccé goi. Héttar máze Moloi Solime añáre hoóde, meherbani gorí hoóde, tuñí program ibár máze no táko na. Kiyá? Hoóde tuáñre hoóde kissú maincé deéi no fare. Añáre kissú maincé deéi kiyá no fare? Aññí har baforé kiti sur goijjí niki? Ki har thiañ háiyi? Tuáñre yó endilla házar házar maincé deéi no fare de asé. Toi tuñí giyaré cámil óiba? Hoóde aññí tuáñr fuat dóijjum, aññí tuáñr fuat dóriyaré hoiyúm. Aññí hoóde tuñí uggúa fitna. Tuñí fitna. Program banaiyí de aññí, foicá aññí hóros goijjí de. Manúic ziín aiccé, Bangladecor midiyar ín añáre saiyaré aiccé de. Tui Solimmaré adde Nur Alommaré, honikore no uddúa sine, añáre sine de. Tui añáre aijja programor din meherum goittó sódde begairat. Kiyá yar age uggúa duka diyé duaté? 30 Junor curuator máze yián aññí goto tokorilor máze ainní. Tóile ete uggúa endilla dhoóñr uggúa ciyal. Mane, ete har de asé giya gán, mehénnot tán hári loibo, har foicár uore, etar de goto hín lalci hín etar tón. Ete uggúa héttor cóitan. Zetar máze aññí no de, aññí program aññí gorí diyé de. Mane, Bangladecor cenelot dahái di. Tóile, éçe bútore Solimma moloi hoódde bóle, Háfez Solim, ore hoóde añára nelai dilam. Keéngorí nelai dibi uçá? Tor baforé ki aññí sori goijjílam de? Ei, Solimma, moloi Solimma, Solimma moloi toré hoóidde uçá Mingizi Guaiyór, Solimma moloi aññí toré hoóidde. Noiyafarar húdai tái dide Solimma moloi aññí toré hoóidde. Tor baforé aññí sori goijjílam de né? Tui añáre niyalai dibálla. Hontí faiyé de? Zedún sain nokoli gorá foijjé. E Solimma moloi edde Nur Alome. E yián ammá de boi boi tabiya gunar faror uore boi boi. Maincór sain ókkol nokoli goré de tará. Toré hókumote faile keén goríbo mone lage? Kintu bekkún añárar héçe asé esbat. Tui zedún sain nokoli goijjós, manúic zinda asé, tor sain nokoli goijjós de híno moujud asé. Tui keén goríbi tui? Zodi tor hókumote loppa de óile, sain nokoli goijjós de yián ammá de. Tor hácor hondilla óibo, ó Moloi Solim? Kiyá? Tui uggúa de asé forati insan. Nikic insan tui. Toré Allaye hedayot goille gorouk, noóile toré Allaye hálak gorouk. Kiyá tui ehónor októt dua kissú boicá, Nur Alomor fuaye toré Muhammod Nure 1000, 1500, 2000 de thiañ hín loi fura koumoré jahannamor uzu théli dibálla tui de asé kucíc goródde. Ói Solimma moloi, toré hoóidde uçá. Hé? Ói Cófi, tor baforé buzá, aní faronné sa. Ói tarár loi boiyaré ham noóibo. Ekademi adde Abdur Rohim loi boiyaré ham noóibo. Boití, tuáñrattú ham uggúa boitó mone hoódde né? Aiyó, aññí dawot didde. Nur Muhammod Kulungi táibo, Abdullah Maher táibo, one, héndilla de asé. Nur Islam Kamili táibo, Hafizullah táibo, Dil Muhammod Lundungi táibo, Mustak Zurmi táibo, zedún asé fura manúic bekkún táibo. Yar baade, Solimma moloi zedún manúic zuban komitir niyalai diyé, ín Moloi Solimor baforé eçe sori goittó óile niki? E Abdullah Maher ibá, zibá ehón gurufor máze mater. Mane Abdullah Maher ibáre Moloi Solime adde Nur Alome ze zolil goilló. Kiyá thiañ háiye de bóle? Hattún zuban komitir thiañ gala felaiyé de, fura komitir 18-20 zon maincór muúntun galali gorédde Nur Alome Abdullah Maheroré. Aññí hoóidde Nur Alom, galali nogoríba, maincór mojburi táke. Galali nogorí, thiañ hodún for. Óde 2500, añáre do zimma. Añí komitir manúic, añáre zimma do, añí usúl gorí imatte thiañ. Gowá asé bekkún. Mane, tóile zimma loiyaré Moloi Solime zedún golot solot íbar uore boyan goilló, forathi de bóle, hare hare duka diyé de, keén keén gorí soler de tar zindigir uore, ín bekkún boyan gorí felaiyó. Boyan gorónor baade fura komitir muúntu añáre zimmadari di felaiyé. Hóde añára etodin no fari, tuñí keén gorí faribá? Incállah añí fariyum. Íbattú thiañ loi añí fariyum. Añáre zimma do. Héen hoi baade Abdullah Maher loi añí loi híyar age hono kissú no accíl. Salam dua asé. Komitir maze íba yó membar, añí yó membar. Toi lastor maze añí tarattú nombor loilam Abdullah Maheror. Nombor loi telifon goillám. Endilla endilla hotá óine hotá óiye. Tóile hotá añáttu kendilla halat mojbur. Accá, marhaba. Kintu zimma ehón añáre diyé, toi ehón one hín añáre di féla foribó thiañ. Héen hoiyaré baade añára híbaré telifon gorí zanai dilam. Zanai di baade takriban bout din baade híbaré giyí. Giyíre añáráre hoto cúndor izzot izzot goijjé. Goríyaré hoóde, "Há, ehón foicá to nái, añí thaim loiyaré dim." Añí hoóde, "Thaim loi ham godó, tuáñttú diya foribó thiañ íba. Ki íba koumor thiañ, íba honikor zimmadari no. Íba koumor hók, koumolla hórca goittó diyé de thiañ." Ettefak íbaye thiañ 500 thiañ átot loi añáre telifon maijjé. Tóile añáre telifon maijjé de hoóde, "Há, añí to iya thiañ 500 thiañ dibálla sair, honnánot ditam?" Tóile añí hoóidde no, thiañ uwá Moloi Farukor átor maze do, íba yíanot asé. Toi Moloi Farukor átor maze gosái diyé, Moloi Faruke añáre telifon gorí hoiyé de, añáre Abdullah Mahere thiañ 500 diyé. Tóile 2500 thiañ maze 500 aigiyé goi. Uggwá insánor mojburir uore golot solot boyan gorón, golot solot elzam lagón, iín óilde Moloi Solimor adde Nur Alomor fitrat, haslat. Mane, tóile hé Abdullah Mahere thiañ uno dibo, mogor dibo hare? Komiti añára to asé, añí honodin íbattú thiañ no magi. Kiyá no magi de? Komiti íba fura koumor giya loi yare ki no, no bone. Komiti íba añárar amanot hísabe asé de tolla. Añí komiti íba toitta zimmadar ókkol diyaré komitir uore ham, koumor uore ham goráidde. Zettót maze komiti íba fura koumor mana huwa manúic bekkún loiyaré zettót boni zaibou goi, héttót maze Abdullah Maherore hoiyúm de, tuñí thiañ uwá híyanor maze pec goró. Mane, mogor elzam no lagaiyúm añí. Kiyá no lagaiyúm de? Híbattú uggwá adil insán. Insán hoóde íba hon októt hondilla honi hoi no fare. Tóile, ói Abdullah Maher, tuñí zinda asó? Fusá loi za. Manúic ín, añí Háfez Solime ki banauthi hoóir ki no? Tóile tuñí hoi aiyó. Mane, tóile thiañ íbar zimmadari 18-20 zon manúicor muúntun añáre dil de, añí loilam de zimmadari. Tóile Nur Alome hoóde, tuñí komitit hotá ham goijjó. Héen hoiyaré boyan lamai de boyan asé. Tóile ó Nur Alom, tor misá hotá, tor duka, tor suri, hé? Moloi Solimor banauthi, cíyailla buddí, ín solibó koumor muúntun kiyá? Allaye Háfez Solimor dóilla uggwá manúic koumolla toiyar goríyaré, koumor muúntu koumor filor maze lamai di felaiyé. Hétolla sudda haidor ar hono ham nái eçé. Ham har asé de, zibá hákikat hók. Koumor dorot loiyaré duñrer, hétarar ham asé de. Tuáñra thaijjó niki? Ó Nur Alom, thaijjó niki tui koumore duka diyaré zindigi bór tor fuain sáindalla, nati futilla, nasol ba nasol, hárami foicár ekón banaiyaré tar nasorolla rakí di zai faribi no. Koume eri no dibo, koum íba din bodin ki ódde? Din bodin muúmikká zadde. Fissá no zar koum íba. Koumor íba loi zedún maincé duka goijjé, zedún maincé koum íbare besa kina goijjé, inor bekkúnor hóbor loibo koume. Aiyér koumor bútore jozbati fuain ókkol foida óibo. Incáallah, aiyér de nosol ók ya, ehón halotor uore zedún asé, ine bekkúne koumor dalal, tabbe, koumor besa kina goróiya, koumore duka doiya, inottú ekcon loibo, inottú bodola loi felibo, inore de asé duniyar modde hámuc goraibo, koumor bútore incáallah, héndilla manúic Allaye toiyar gorí dibo. Añí eén no hoiyúm de, añár koumore, tuáñra hámuce boi táko, héen no hoiyúm. Tuáñra hámuce muúmikká boçó, koumor fonná wa, honó dhilla, ek dhilla goríyaré, koumor fonná ibáre ek cokolot, lal kaida, hala kaida, dala kaida no, zibá age kaida accíl, Nur Muhammod Kullumittí asé, Din Muhammod Lundungittí asé, Nur Salam Kamilittí asé, Háfizullattú asé, Mustak Zurmittú asé, añáttí asé, kaida híba loi, onora Ruáingga fonnare mukammel goró, Ruáingga fonnare mumikká boçó. Moloi Solimor adde Nur Alomor Lal Kaida zibá asé, híbare onora bekkúne miliyaré reject gorí dibálla, híba hótom gorí dibálla koumor muúntun. Híbare zetukkún tuáñra hótom no goró, etukkún e tará napak ókkol, e tará bezomir ókkol, iíne de asé koumore dúka di diyaré, koumore fucá loi, koumor namot fucá loi loi, e tará koumor namor mazé solibó de. Etolla añí onorare yíanor dawot diyum, onora zidún Ruáingga fonnar uore, Ruáinggare mumikká elóm dibálla mehénnot gorór, onora bekkún ek cokolot aiyaré, ettefakot aiyaré, onora bekkúne hókkor uore ek awaz diyaré hoibá de, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan, añára Ruáingga, añárar zomin Arkan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.